W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niosąca Ducha, mieszkanie Trójcy Świętej, nasza siostro, pełna Boga, któraś uwierzyła Bogu prawdomównemu, Panno zasłuchana, kontemplująca Słowo, brzemienna Słowem, wierna Słowu. Matko pięknej miłości, podająca Chrystusa, cicha owieczko idąca za Mistrzem, uczennico Baranka, drogo do Syna, kochająca Józefa, śpiewająca Magnifikat, pierwsza uczennico Krzyża, Pani Wielkiej Soboty, obecna z apostołami w Wieczerniku, Dziewico Matko, Dobra Matko, Matko Ciszy, Matko Wierna do końca. Zawsze ludzka, zawsze w cieniu, zawsze słuchająca. Pełna łaski, pełna dobroci, pełna nadziei, nauczycielko pokory, mistrzyni macierzyństwa i samotności, mistrzyni młodości i starości, zwyczajna i prosta. Utkana z miłości i cierpienia, najpiękniejsza kobieto świata, nowa Ewa, matko pokoju, przyjaciółko dziewic, wypowiadająca Amen, niosąca radość, osłaniająca maluczkich, stawiająca się za światem, Ty, która orędujesz za nami. Matko moja,
Józefie, zbuduj nasz dom. Święty Józefie, zbuduj nasz dom. Dom oparty na skale, prowadzony przez Ducha. Dom oparty na skale, dom. Święty Józefie, zbuduj nasz dom. Święty Józefie, zbuduj nasz dom. Dom oparty na słowie, dom posłuszny duchowi, dom pełen pokory, dom. Dom oparty na skale, prowadzony przez Ducha. Dom oparty na skale miłości. Dom oparty na słowie, dom pełen Jezusa i z Maryją przy Tobie, dom. Dom pełen Jezusa, dom pełen Jezusa, dom pełen Jezusa, dom pełen Jezusa, dom. Serce stało się sercem Twoim. Panie, sprawmy me serce, stało się sercem Twoim. Stało się sercem Twoim. Panie, sprawmy me serce, stało się sercem Twoim. Bym był cichy i pokorny jak Ty, abym znalazł ukojenie na duszy moje. Panie, sprawmy me serce, stało się sercem Twoim. Serce
Litania do Świętej Rodziny. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Jezu, Synu Boga Żywego, który stając się człowiekiem z miłości ku nam, uświęciłeś więzy rodzinne, zmiłuj się nad nami. Święta Rodzino, obrazie Trójcy Przenajświętszej na ziemi, wspomagaj nas. Święta Rodzino, doskonały wzorze wszelkich cnót, wspomagaj nas. Święta Rodzino, wzgardzona w Betlejem od ludzi, ale uczczona śpiewem aniołów, wspomagaj nas. Święta Rodzino, odbierająca hołd pasterzy i mędrców, wspomagaj nas. Święta Rodzino, wysławiona przez starca Symeona, wspomagaj nas. Święta Rodzino, prześladowana i wygnana do obcej ziemi, wspomagaj nas. Święta Rodzino, żyjąca w ukryciu i nieznana, wspomagaj nas. Święta Rodzino, wierna przepisom prawa Pańskiego, wspomagaj nas. Święta Rodzino, której opiekun jest wzorem miłości ojcowskiej, wspomagaj nas. Święta Rodzino, której matka jest wzorem miłości macierzyńskiej, wspomagaj nas. Święta Rodzino, której dziecię jest wzorem posłuszeństwa i miłości synowskiej, wspomagaj nas. Święta Rodzino, patronko i opiekunko wszystkich rodzin, wspomagaj nas. Święta Rodzino, ucieczko nasza w życiu i nadziejo w godzinę śmierci, wspomagaj nas. Od wszystkiego, co by mogło zakłócać spokój i jedność serc, zachowaj nas, Święta Rodzino. Od rozproszenia umysłu i serca, zachowaj nas, Święta Rodzino. Od oziębłości w służbie Bożej, zachowaj nas, Święta Rodzino. Od szukania przyjemności i wygód światowych, zachowaj nas, Święta Rodzino. Od przywiązania do dóbr ziemskich, zachowaj nas, Święta Rodzino. Od pragnienia próżnej chwały, zachowaj nas, Święta Rodzino. Od złej śmierci, zachowaj nas, Święta Rodzino. Przez najdoskonalsze złączenie serc waszych, wysłuchaj nas, Święta Rodzino. Przez wasze ubóstwo i pokorę, wysłuchaj nas, Święta Rodzino. Przez wasze doskonałe posłuszeństwo, wysłuchaj nas, Święta Rodzino. Przez smutki i bolesne przejścia wasze, wysłuchaj nas, Święta Rodzino. Przez pracę i trudy wasze, wysłuchaj nas, Święta Rodzino. Przez modlitwy i milczenie wasze, wysłuchaj nas, Święta Rodzino. Przez doskonałość czynów waszych, wysłuchaj nas, Święta Rodzino. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Rodzino święta i czcigodna, uciekamy się do Ciebie z miłością i nadzieją. Daj nam poznać skutki Twej zbawiennej opieki. Módlmy się. Boże, Ty w świętej rodzinie dałeś nam wzór życia. Spraw, abyśmy złączeni wzajemną miłością naśladowali w naszych rodzinach jej cnoty i doszli do wiecznej radości w Twoim domu. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Ten cały dzień uświęć, święta rodzino, będąc w nas i blisko nas. Maryjo, złóż swój pocałunek miłości na naszych sercach, w naszych rodzinach. Józefie, złóż swój pocałunek miłości na naszych sercach, w naszych rodzinach.
Najświętsze Dziecię Jezus, złóż pocałunek Twojej miłości na naszych sercach, na naszych rodzinach. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bogu niech będą dzięki.